Барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, билигин сахалыы клавиатура установкалыахпыт диэн буолар бардыбыт. Эһи көрөргө курдук Windows 7 программа турар компьютербар. Ол онно буолла бардыбыт. Панель управления пуск баттаама панель управления баттыбыт. Манна буоллаҕына баҕар эһиэнэ маннык турар буолуоҕа, мунаахсыйбаккаҕыт манна киирэн баттаама крупные значки диэтэххинэ маннык буола түһэр. Ол кэнниттэн и региональные стандарты баттыыбыт. Манна расположение буолбакка языки клавиатуры баттырыаппыт. Изменить клавиатуру диибит, миэхэ манна турар, ону була хайдах турар буоллахпытына диэтэххэ добавить диибит манна. Добавить диибит уонна хаамай түгээр тиийдэхпитинэ манна Якутский диэн баар бу көрөөт. Манна клавиатура диэн кэлиэҕэ, манна клавиатура диигит, якутская галочка турардугут уонна окей диигит. Хөп, мин отмена диэтэхпинэ холобур бу маннык буолуохтаах ол кэнтэн. Окей диибит, окей диибит, маны саптыбыт, билин буллаҕына баттаан көрүөхпүт. Ити туохтарбыт клавиатурабыт буоллаҕына үөһээҥҥи биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс кылгастык эттэххэ бииртэн аҕыска ылы баар буолуохтара. Туохтарбыт букваларбыт ону буолла уларытан бараммыт билигин суруйабыт. Икки сыпыраны баттаатахпына не диир, үс сыпыра дж, түөрт сыпыра ҥ, биэс сыпыраҕа ҕ буолар, алта сыпыраҕа ө, сэттэ сыпыраҕа һ, аҕыс сыпыраҕа ү. Тэтэгиттик. Бары көрдүгүт, калибрга үлэлиир эбит, уоннаттан үксүтүгэр Times New Roman-ҥа үлэлиир. Атын шрифтарга үлэлээмиэн сөп. Уоннаттан бу биһиэхэ маннык наклейкалар баар буоллулар. Клавиатураҕа сыһараҕын, онно киһи бутуллубатын курдук гына бииртэн аҕыска дылы бу сахалыы буквалардаах наклейка оҥордубут, ону клавиатураҕа шибаатык сыһаран кэбиһэҕит уонна шибаатык сахалыы суруйаҕыт. Буккуллубаккаҕыт, бутуллубаккаҕыт. Һ букваны мягкий знагынан иин суруйа сылдьымаҥ. Тэтэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.